Ami berdaderamente mi no tin nada kontra niun gobernashon ku ta bin ku ta bai, pero mi ta haña tambe ku minister presidente i ministernan mester ta un tiki mas konsiente di loke nan ta hasi ku nan mester pone oido pa e pueblo. Pasobra ta e pueblo ta esun ku ta sostené bo pone bo eiden. Awor si bo no ke skucha pueblo anto bo ta manda bo ta yama via telefon bo ta duna afsprak bo no ta haña kontesta bo ta manda karta via bit. E ta wòrdu registrá ku series number pa entregá n'e minister personal i tampoko e no ta kontestá bo. Kisiera bisa e, No, mi no ta papia ku bo. En das punt uit. Pero no laga un persona kolgá pasobra bo ta krea kosnan ku ta desagradable den e pais aki. Lamentablemente mi ta bisa avp, Arubaanse Volkspartij a hasi mesun kos pasobra a manda tur e ministernan di Arubaanse Volkspartij. De lastu ministro a manda un karta riba e mesun orientele gesprek, lei kei ta aansprakelijk. Nan tampoko no kontestá mi te ku nan a bai. Mi ke men, mi no ta suppose di biba den un pais i boso no ke skuchá. Mi no kier ningun trabou fe niun politiko, mi no kier nada fe niun politiko paso ya mi a sinti kaba loke nan a hasi ku mi den pais ki e ta e ta demasiado Marco. Anto mi ta sinti ku. Ya, si ta yega e ora ku mi tin ku bandoná e pais ki esei lo tuma lugá, pero esei ta keda den man di Dios. Pero mi ta kere ku e manera di gobernashon, pakiko mi ta preokupá? Pasobra mi konosé tur departamento, personanan den problemanan, asuntu sosial, tur situashon di e pais ki mi konosé, pakiko e ta tuma lugá. Por ehèmpel, awe mainta mi a topa un persona riba riba un dinswagen aki dilanti Nuebor. 465, el a el a sinta den ocho aña en gobernacion di Arubaanse Volkspartij. Anto mi a haci un pregunta aki dilanti, cachon ta come cachon to? Ke men a nan si ta jojo, nan no ta worry cu pueblo, nan no ta worry cu e ser humano. Anto mi ta bisa si bo no por goberna, pa mi, di mi curason y mi alma mi ta bisa bo, baha entrega e gobernacion y laga otro cu si por goberna. Lamentablemente cu tin comerciantenan, mi tin tur respet pa bosonan tur, pasobra boso tur ta sostene e gobernacion tambe, pa respet pa tur hende. Ami por haci tur cos mi mes, scriptie, manda carta Hoge Raad, manda carta President di Corte Corsou, mi por haci tur cos, defende mi culpa riba tur tereno, mi no mester niun hende pa yuda mi. Awor imagina mi e ser humano cu no por scribi un carta, no por defende su culpa, con e ta haci pa hay un pida pan pa e come? Ha? Esei ta, esei ta mi preokupashon. E gobernashon, bo no ta bai riba lista pa bira un polítiko, bo ta nase polítiko. Anto esei ta e diferensia. Ora bo ta bai riba lista pa bo haña sostenin, bo ta haña un sosten, anto e ora bo ta kuminsá probechá pasobra bo ke yena bo sako ku plaka, anto bo ke yuda bo amigunan pa boso keda bon mañan ku boso baha nan skòp bosonan, boso keda bon pará. Esei ta esei ta e wega. I esei no mester ta asina, pasobra e interes ku bo tin ku buska ta di e ser humano, no bo propio interesnan. I bo solushon? Mi solushon ta ku mi ta kere mester un kambio i e pueblo mester bira konsiente i vota konsiente ke men e próksimo elekshon ku ta bin mustra nan e wega di ping-pong entre berde ku hel a kaba. Duna otro hende si ku por wak tur kos i e no ta buska e plaka pa yena su rekesé su mes i yena su portemonee i gosa i yena su sako i trapa riba e pueblo kana bai ignor'é anto trat'é manera kachó. Esei no ta e manera.